Sesishilo ke sathi silapha ke thina ke Corhane namhlanje apha koyemyem koMadiba koNgqolomsila namhlanje ukhona apha ubhuti Bulela ukhona lapha ecaleni kwam nguye ke ozimanya ke qhina lomtshato namhlanje sisivele kuye into yobana kwase kwathini mani yonke loo nto leyo kodwa isitori esininzi sasifa ngomso asizomnxamela namhlanje mkhulu wam kunjani namhlanje Sinyamezela mkhulu. Yonke into iyenzeka. Ubhuti unjani yena? Siyaphila inkosi akhona tatam. Tatam sibiziwe simenyiwe silapha namhlanje simenyiwe apha kumtshato kuthiwa nguwe lozimanya qhina. Masiqale siyiconfirme le nto. Nguwe nyhani lozimanya iqhina lomtshato. Mkanti sibamba umntu wrong. Eh mfoka bawo. Itsho le nto ndim lona othe wathatha esi sigqibo. Rightfully or wrongfully kodwa ke I will stand by that decision. Ndim injalo ngubulela ukrewu ifani. Ukrewu. Ikho into yombuzo obuzwa ngobantu abaninzi mkhulu into yobana uyuzibone njani into yobana uready for into yobana hayi ngoku decide uba hayi mani ndiyathatha ngoku mhlawumbi wena waziva njani wabona njani into yobana hayi lo nguye lo and ingathi lixesha elifanelekileyo loba mandithathe eli. Ukunika nje amagqabantshintshi. Le build up yaqala 2007. Enye nenye uzoyiva ngomso. Yeah. Kudala nikule nto. Kudala kule nto. Ndilastile. Uyalasta. Kodwa le ndiyifunayo le ithi wasithatha nini isigqibo from 2007 wathi hayi man lo mntu lo ndiyamthatha lo. Well umuntu xa udibana naye nidibana ningazani as uba nikhula niphilisana then usithatha isigqibo 2007 and then I think about 10 years ago sayenza ke ngokwesintu ngoku ukutywina i-last pack of i-package yomtshato otherwise amanye amabakala sesigqithile kuwo so ibi build up le nto ayiqalanga ngoku khange ndivuke nje bese ndidecide noko I-build up uyatsho kodwa ke tshilo wathi elibalisa lifumana kakuhle kakuhle ngomso. Now it's your wedding tomorrow. What actually are you expecting from your wedding okanye mhlawumbi unqwenela kube njani apha ngomso? Ndicela nje uThixo ayenze imini izole kungabikho zixholoxholo neweather isixolele noba ke imvula iba khona kuthiwa zimfeve kuthiwa zintsikelelo kodwa ke eyona nto endiyinqwenelayo ingase kungazola ngeli xesha then uThixo ke adecide if it was my way pa much much later sele yonke into seyenzekile otherwise umna nenkosikazi yam inye into esiyinqwenelayo uba si-enjoye nabantu abazosisitha umhlana nabo baba-enjoye yonke into ihambe kakuhle enkosi. Mhlawumbi thina ke ngoku the invited people because bakhona abantu abazawufika mhlawumbi bengamanyanga nomenywa yinto longabathembisayo mhlawumbi ungathi hayi mani noko ndinilungiselele izani nibe bahle ungalibali ubayelenze into babe bahle. I-reception traditional modern traditional attire abantu bebebahle baze bephethe nje izisu zabo yonke enye into ikhona apha kwaQithi yonke into kulungisiwe apha bakhona oodade bethu abasazovela nabanye senibathethile nabo bazonixelela ngokubanzi ukuthi yonke into ikhona apha kwaDlomo. Enkosi. Nkosi kakhulu mkhulu wam siyabulela kakhulu ngexesha lakho sidibane nawe ngomso ininzi into esayincokola nawe ngomso sishilo ke lapha kodlopho ke so kwadlomo namhlanje apha emtshatweni akumandi yeha kodwa ke bayeza ke ininzi into ethethisayo nelo perfect wedding nantoni yonke laa nto Nguwo ngumtshato. Ma'am? Sine nginginya umtshato apha kwaKrewu. Kunjani namhlanje? Siyaphila tata ninjani nina? Siyaphila enkosi akho ndiyabona uba imincili ibhalwe ebusweni wonwabile. Uziva njani ngolu suku olukhulu kangaka lo mntakwenu? Tata ndiswele imibongo kuThixo olu suku luhle kangaka lwenziwe nguThixo. Siyambulela uThixo wethu ngosenzela usuku oluhle kangaka. Incimincili ingapha kokuba ndingayitsho. Enkosi. Mhlawumbi ngomso silindele ntoni apha ngomso abantu sizayo? Yho! Hayi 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 hayi. Nani niyazibonela ke phofu. Nilindele nje ubuhle bukaThixo. Njengoba senibona nje ndiyayiqala lento senzelwe lenkwenkwe. Ye wena nomfana intente iyamenyezela. Yho! Imbali engasoze sayilibala. Ubulela Krewu into asenzele yona othandekile. Siyambulela uThixo ngabo. Anga uThixo angabakhulisa babe ngamaxhego. Mama ngubani mbanela phambi kwasimyeke? Ndingumama uNtinjane noThando, ndiyintombi yakwaKrewu, i-first boy yalapha ekhaya ngubrother wam lotshatayo. Awu kumandi kakhulu enkosi kakhulu. Mafungatsho uyakusho ke naye phaa uMafungatsho into yobana uyakikizela akumnandi suka wonwabile. Ibambe, sibambe umem. Abasibasiqale ngomem.